Tar, lu ngemes Saro, Tar, bini gua. Hah? Ah, tadi mah Kemana dia? Ke belakang. Dia bawa-bawa buntelan tadi romannya. Kalau romanya tadi dia kata apa ya, di rumah dia domelin sama lu apa kata? Iya, perkara sempak bolong doang, kata gua sempak bolong jangan dipakai lagi. Emang kagak ada sempak lain apa, kata gua. Iya. Pantesan. Lah, romanya sempak bolong masih dipakai aja. Lah ilah, gua mah heran banget lah. Apa sempak murah banget di online itu, gua lihat 10.000 tiga. Lalu kagak beliin kali. Lah itu ntar roma-romanya ya. Lah sempak kan murah roma-romanya. Iya, lah, masih mau dipakai aja, rom kagak sempat kita niatnya. Di online murah hebat tuh. Makanya ini roma-romanya lagi gua mau beliin lagi. Iya. Lo ke sono dia, bobo buntelan dia tadi gua lihat mah. Ngetan, ini apa? Ngetanin. Iya. Ya dah ah, kalau gitu payah buat Lalu main nyusul saroda. apa? Ya dah, gua nyusul dulu, payah buat main saroda. Ah, Sempak baru. ya dah. Au. Pok pok pok.